Villa Mogak Kuning. Alani parjolo ma pasahaton selamat menempuh hidup baru ma tu pengantin. Semoga keluarga yang baik, dan harapan kami STM cepat dapat momongan ya, dapat berkat lah dari Tuhan. Jadi, amin. Songon i pe di dongan sahuta nami, bona ni hasuhuton, dison ro do STM-ta, amang, inang. Iya, begini, Bang. I ma digokkon joujoumuna, na dohot do hami marlas ni roha, i ma ala sisada anak, sisada boru, sisada ulaon do hita di tongatonga ni punguanta. Alani songon patudu holong nami, pasahaton nami ma i ma ulos holong annon di tongatonga ni hela dohot borunta. Nang songon i pe tutu di tongatonga ni punguanta, adong do anggaran dipatupa punguanta hombar tu ADRT ni punguanta, asa dohonon ma songon hata situatua, tintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na pinasahat ni punguanta Villa Mogak Kuning, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. I ma, hupasahat hami ma. Mauliate ma di dongan sahuta nami, hupasahat hami ma na sian Parna. PPC ma amang na, ai tong do mardalan anggaran nasida. Parjolo pe taho sian BPC. Ya. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna, lumobi ma di hasuhuton boru, anak dohot boru. Jadi dison pe hami abang, kaka, hita ro sian punguanta, Parna, pomparan ni Raja Naiambaton, anak, boru dohot bere, na naeng mangalehon songon parbue ni holong nami, marhite, ya, termasuk ma i ulos na ganjang, sitorop rambu, sai anggiat ma tutu, sai ganjang ma umurmu abang, lam torop ma pasupasu ni Tuhanta tu abang, nang tu sude angka keluarga besar. Jadi, selamat ma tu boru nami, nang hela nami, selamat menempuh hidup baru, sai anggiat ma didongani Tuhanta ma hamu, na mandalani rumah tangga na baru on. Sai anggiat marsiolooloan, seia sekata, sai apapun tantangan yang ada di depan, kalau dihadapi dengan berdoa kepada Tuhan dan tetap saling mengasihi, kasih itu intinya ya. Jadi jangan ada yang saling menyalahkan, tapi kasih itu. Kalau kasih itu diterapkan dalam kehidupan rumah tangga hela kami, boru kami, pasti keluarga ini akan menjadi keluarga yang diberkati Tuhan. Jadi di sini juga, jadi dison pe hami naeng pasahathon songon anggaran dasar sian punguanta, tung songon umpasa ma na mandok, sititip sigompa ma ninna, golanggolang pangarahutna, tung so sadia manang saotik pe na boi dipasahat hami, sai godang ma pasupasuna. Emma tutu. Pasahat hamu ma ito. Mauliate ma, dipasahat hami ma muse. Mauliate ma sian Parna BPC. Pasahat hami mewakili sian Parna Kota Batam. Baik, mauliate di Tuhanta, mauliate di hamu abang nami dohot keluarga sude, na manggokkon jala manjou hami atas nama punguan Parna Kota Batam. Kami datang di sini beberapa pengurus, kami sangat bersukacita, berbahagia atas undangan abang. Kami ucapkan sekali lagi selamat, kiranya Tuhan memberkati keluarga yang sudah dibentuk dan keluarga besar, supaya hari-hari ke depan adalah hari-hari yang semakin diberkati Tuhan dalam perjalanan hidup kita. Songon i ma tu kedua pengantin, di hamu kedua pengantin. Tadi sudah banyak, ya, mungkin nasihat, ya, dan nasihat dari firman Tuhan dan nasihat berupa umpasa. Ndang pola godang dohonon nami be. Pasingkophon nami ma songon hata ni natuatua na mandokkon: Bintang na rumiris tu ombun na sumorop, maranak pe antong hamu riris, marboru pe antong torop. Emma tutu. Asa sahat ni solu ma inna sahat tu bontean, nunga sahat dijalo hamu, i ma pasupasu sian Debata marhite naposona, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Boti ma hata sian hami punguan Parna boru bere. Oh, songon anggaran na biasa, tetap berjalan tonton abang da. Songon i ma hata sian hami, mauliate. Mauliate ma di bapa uda nami. Jadi pinasahat ma tu ketua dohot ketua sektor. Sada ma hamu amang, rap ma hamu. Jadi, santabi ma di loloan bolon na taparsangapi, di keluarga besar Sinaga, suang songon i di abang nami dohot kakak nami dison. Abang, kakak, ro do hami songon na manghalashon i ma ulaon ni borunta di partingki on. Tung songon on pe kakak, di haroro nami las ma roha ni abang dohot kakakku. Jadi suang songon i di helangku dohot borungku. Dison ro hami keluarga besar Simbolon na adong di Batam Barat on. Dison adong ulos na ganjang sitorop rambu. Tangiang nami do on tu Amanta Debata, asa ganjang ma umurmu jala torop pinomparmu. Asi ma roha ni Tuhan, holong roha ni Debata, jumpang ma na niluluanmu, dapot na nijalahanmu. Emma tutu. Asa songon dok situatua, poltak ma mata ni ari, binsar mata ni bulan. Tubu ma di hamu anak na malo mansari, jala boru na boi pangalualuan. Emma tutu. Ditampukhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia pe borungku dohot helangku mangalangka, sai tusi ma hamu dapot parsaulian. Emma tutu. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat be tutu ulaon adat, i ma di ari na uli, di ari na denggan di partingki on. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Boti ma songon na mewakili hami hita sian Batam Barat. Pasahat tu protokol. I na mandohot sektor ate. Jadi, saotik sian sektor. Parjolo selamat ma didok hami tu amangboru. Ai siampudan ma ate amangboru kan? Siampudan nama bere nami on? Ndang dope? Siampudan baoa. Sannai, siampudan baoa do. Parjolo ma selamat ma di amangboru. Ate ba tong pasupasu. Sai anggiat amangboru tamba saur matua, ganjang umur ni amangboru nami. Songon di kakak dohot di abang, nangkiningan terharu do jolma mamereng kemesraan ni abang dohot kakak. Semoga ma kemesraan i boi menular tu angka bona dohot paniaran Simbolon terutama. Amana, jarang do marga Simbolon romantis. Ai abangkon pe so iboto romantis, apalagi amangudankon. Jadi semoga ma itoto hami nangkiningan abang dohot kakak. Alah, tersenyum hatiku. Puji Tuhan, kakak, las roha. On dope hapamuli boru Transbarelang, adatna di Batam. Molo amanguda ompu ni si hapa, di Medan do pestana, ndang boi adopi hami. Las roha kakak, abang, sai ganjang ma umurmu kakak dohot abang. Sampe annon anakta sian jolo, boi gabe saur matua hamu abang da. Begitu juga dengan pengantin baru, pengantin yang diberkati Tuhan. Saya pakai bahasa Indonesia lah, supaya boru kami paham. Atau bahasa Inggris saja? Bahasa Indonesia. Puji Tuhan, tadi juga aku ikut misa. Sengaja memang aku mau mendengar, melihat, luar biasa. Karena saya kenal yang dua ini mantan OMK. Semoga dengan perjalanan kalian di OMK itu berjalan dengan baik, dengan menerima kekurangan pasangan, itu yang menjadi keluarga romantis seperti keluarga dari abang sama kakak ini. Langgenglah, cepatlah diberikan Tuhan pasu-pasu paraneanghonon. I ma hata sian hami, sektor Transbarelang, mauliate di pasahat. Mauliate ma, jadi dorong so tabinta gondangta, ala godang do tong tona sian bona pasogit, nga di ho amang natuatua, pasahat ma jo. Tapasahat ma tu suhut bolon. Ala adong angka titipan. Mauliate ma bapa. Di angka panarihonmu na pasahat ulos tu helanta borunta. Pengpeng sari matua ma ho bapa, asa adong andor patihuton nami tu angka na umposo. Songon i ma sidohononku tu hita saluhutna pomparan ni si Raja Nambaton na hudapot hami tarlumobi sandiri. Anggi ni abang on, mandok mauliate do hami tu hamu amang, inongku, namborungku. Sai Tuhan i ma mangaramoti hita ganup denganta. Emma tutu. Songon i ma hata mauliate, mauliate hita. Songon i ma di helanami. Begitu juga pada boru kami. Dalam sakramen ada sakramen panggilan. Sakramen panggilan untuk hidup berkeluarga. Tentu orang tua itu sebagai gembala, sebagai raja, dan sebagai nabi. Agar kiranya itu tercapai, dahulukanlah kerajaan Allah. Semuanya akan dilimpahkan dalam hidupmu bersama. Pitu do inna bilang-bilang ni ari-ari lae boru, 12 bilang-bilang ni bulan. Las rohanami di ulaon sadari on, sai mangaramoti ma tongtong di parrumatanggaonmuna holong na sian Tuhan. Emma tutu. Baen damang ma parmusik. Paima jo amang natuatua. Jadi mauliate ma. I do tabona di hita na marhahamaranggi jala torop angka pinomparna. Tarlumobi ma di bagasan partingkian on di suhut bona-bona pinompar ni ompunta suhut ni huta. Di angka torop ni hajolmaon, di torop ni angka pasu-pasu naung tajalo na sian Amanta Debata. Partingkian on amang pasahat hami ma tu hamuna. Jadi, mauliate ma tutu di hita, mauliate ma di sude keluarganta. Terkhusus ma mauliate tu keluarga anggi nami Bapak Angelo, ya, dohot hela kami, dohot lae Sinaga, dohot boru kami. Tak perlu banyak lagi. Sudah banyak nasihat berkat yang sudah disampaikan. Hanya menyampaikan kami datang dari pomparan ompunta Simbolon suhut ni huta. Mangkaholongi hamu di laengku dohot borungku dohot helangku. Jadi tung songon on pe na boi hupasahat hami sian punguanta. Ba las ma rohamu manjalo dan dipasupasu Tuhan ma hamu. Jala sada muse tamba tong keluarga baru di keluarga ni ompunta suhut ni huta si nomor 5. Sai ro hamu marpungu tong mamereng tulangmuna dohot simatuamuna. Dah, bere, i ma na boi pasahat nami. Mauliate. Mauliate ma. Boha amang, pinta ma gondangta.